Цхьамма а юьрта а вахана зуда ялийна ма хиллай. ТӀаккха пекъара и зуда кхин баш гӀалахь баш хилла а ца хилла, тӀаккха хӀокхо юьрта а вахана, мегар ю суна. Хьокху бан хууш хиллачарна ялийна нускал хилла. Иза ловзар дӀадирзинчул тӀаьхьа шен нускал тӀаьхьа а хӀоттийна, гӀалахула хьавогӀуш хилла. Аптека хьалха хьаьжжа чекхдолучарна тӀаккха дӀатоьхна медицинский знак юкъа бокал змея йолуш тӀехь. ТӀаккха иза тӀехдолуш хьала а хьаьжна зудчо элира боху, таг и хӀун ю аьлла. ТӀаьхьа волуш майрачо бара хьала а хьаьжна хьан нана юкъа чай молуш. О, вай цхьаболу тёщаш буй, вай Дала ларвойла царах. Далийна нускал хилла, и нус жима хилла, цуьнан марйижий хилла, марвежий хилла, марненахой хилла, мардехой хилла, уьш дукха болуш нус цӀе ца кхабаш чӀогӀа бӀаьрзелла ма хилла тӀаккха. Марзой цӀераш ма ябахуш несе дохкуш бехкаш хилла тӀаккха. И гӀуллакх кӀордийначу несо суьйранна мама хьайолахь цӀа аьлла, марнана хьа а кхайкхина, несо марнана йиш лекхи боху. ЦӀаккало аьлчи, цӀакий цӀе йолу, лаккало аьлчи, лакий цӀе йолу, кӀордийна мама шу цӀераш кхаба, лак цӀаккало. Кумел. Тахана вай республика артисташ дуккха бу. Артистийн молли проблема яц хӀокху республикехь. Шортта цхьаболу моллаш бу ставкаш йолуш шай. Делахь артисташа хи чу йоьхкина помидор санна дукха баьржина. Заслуженная республика без публики. Заслуженный без заслуги, народный без народа. ДӀалокхуш лаьтташнех сразу. Тахана вай эстрадехь дуккха Тамари суьйранна бахка беш дуккха хьеший бара, накъостий бара. Уьш цхьацца концерташ хилла, цхьаберш хьабогӀуш бу, цхьаберш бисина. Делахь Теркйистехь шен машен чӀуг иккхинчохь шийна маьхьарца висина телефон етташ ву вай республикан заслуженный артист волу Улубиев Хизир, цо шоьга массаьрга маршалла дӀало бохура. Теркаца суьйре ю хаза еана, Улубиев цӀе чӀара лаца веана, мацалло шен кийра цӀе латийна. Исбаьхьчу Асатрех лаам хьегош, лаьтта и мела хиш бӀаьргах Ӏенош, мацбелла шен кийра йоӀах лечкъош. Дагестане постехь садайна висина Ӏаш ву телефон етташ Нохчийн Республикан сийлахь артист Мусхабов ИсмаӀал, цо шоьга мерза маршалла дӀало боху. Дуьнен чу вай хасто Мусхабов кхоьлли, кано санна ког бетташ сцени тӀе хӀоьтти. Делахь а вехийла Мусхабов гӀоза, вехийла и вайнах массо а ханна. Лойша, Мусхабовна заслуженный лойша. Хелур ма яц цуьнан хила дог ойла. Даим даг чохь вехар ву и вай. Йойла, компарти Дала хӀаллак йойла. Хелур ма яц цуьнан хила дог ойла. Даим даг чохь ехар ю и вай. Иштта квартире догӀанаш охьаэцча ца карош, чохь йисина ю тхан Нохчийн Республикан халкъан артистка Ташаева Марьям. Марьям, шоьга маршалла дӀало аьлла тӀедиллина суна. Хьо мениг хьо, ас цкъа а вицвийр вац. Ахь сан елхор ас цхьаьнга дуьйцур дац. Ва маьрша лела хьо, ва маьрша Ӏайла хьо, вай вовшийн цкъа а кхийгур дац. Тхо схьа кечвелла гӀабли тӀам багийча йисина ю тхан. Вайн массарна езаш, йовзаш Дадашева Тамара, цо шуьга мерша маршалла дӀало боху. Хелхар бала баккхий вай, мерза пандур лакхий вай, вай вовшех къастале, вовшийн батош атий вай. Ӏуьйре ца еанехь суьйре йогӀур яцара, са муцӀар дӀасецахь бетах буй кхетар бацара. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Ас ма-аллара, артистийн молли къелла яц. Хьалха хуу-хуучара алара, тахана луу-луучара олу. Цу луу-луучарна юкъахь со ву, аса шуна цхьа илли эр ду-кх, бехкаш дера.